Vawisun hun ṭha le hun lawmum tak Pathien lunginsietna zarin ei hang hmu a. Khawvel in harsatna namen lo a tuok a, kohranhai hun iemani chen Pathien biekbuk khom inlawi nawk thei ta lovin ei hang um nawk ta a. Beidongthlak em em a, amiruokchu thaw thei ei nei naw a. Pathienin aman hun tawk le ṭha a mi ti pek ang takin a mi kei ṭhuoi lem a ni ti ruok hi chu inphat lovin ei hriet a. Chuleiin chun ei Pathien kuoma a hmasa takin ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. Chun hi Guwahati City Church Christian Ṭhalai Pawl haiin online ministry nei dingin rawtna an hang siem a. Kei khom chu huna Pathien thucha hril hmasa taktu ni dinga ruota ka hei um hi ropui le lawmum ka ti em em a. Chu lai zinga chun keima tieng panga insitna nasa tak a hung suok a, a hung lut a. ICI headquarter tieng panga inthok damin Pathien sermon ropui tak tak el ei evangelist at large hai a inthok damin thucha ei lo ngaithlak hlak a. Chun zan tinin LPS le Zonet haiin an mi pek suok Pathien thuhriltu ropui tak tak hai inhriltirin hring tak takin Pathien thu ngaithlak ding tam tak sermon live-a ngaithlak ding zan tin a um laiin kei hi lai hmuna ngir dinga ruota ka hei um hi ka lo insit lungril khawp el a. Ṭhalaihai hin an hei thaw a chu entu mumal khom um naw pal an ti ti tieng pang, keima tieng panga ka lo inlau a. Amiruokchu ka lungrila thupui a hung um ve a. Chu thupui bek chu ka lam rik, ka hril rik, annawleh ka chang thlang ka tiem rik ringawt khoma tuin amanih malsawmna a lo dong thei ni ti hi beiseina leiin vawisun ni hin ka hung ngir suok a nih. Ei hriet seng ta angin tulai chanchinthar hadamthlak lo tak tak el, thina thuthang, buoina thuthang, indona thuthang, liringhning thuthang, thil tam tak el ngaituo ding le hriet ding a tam em em a, lungril a sukhadam naw em em a, a bik takin ei ram, India ram, COVID-19 a thawk hnina in a mi tuom vel nasa em em a, ni tinin ei rama a sang bi, sang li tel telin thina a tlung hlak a. Chu lai zing chun eini rawi umna North East tieng pang khom nasa takin a tuom ṭan mek a, khaw kilkhawrhai dam a tlungna awm naw tak takhai khom hi natna hin tlung nawna hmun a nei ta naw am a nih ti ding awm khawpin, Manipur Tuiṭhaphai lai dam, Mizoram Aizawl le hmun dang dang, district dang danghai le a tlung kim vong ta a. Mi tam takin hi natna hi an buoipui a. Eini lai ngei khom, Guwahati sunga ngei khom mi iemani zatin ei hang invoi nghe nghe bawk a. Chun Delhi tieng ni le vairam hmun ril tieng pang lema inthokin eini laia Mizo hnathlakhai lai ngei khom mi iemani zatin an thipui ta ni ti thuhai dam ei hang hmuin ei hang hriet a, poi ei tiin ei tuorpui em em a nih. Chu naksapa chun ram buoi nasa takin, ram nasa takin a buoi a, Burma dam ram dam buoi namenin a buoi naw a, mi sang telin an hringna an chan deu thaw ta a. Chu lai kara chun indo thuthang, Hriet ding tam tak el a um bawk a. Israel le Hamas hai, Palestina hai indona nasa takin a tlung mek bawk a. A bik takin Bible tieng panga inthoka suttuhai le Pathien thu tieng panga inthoka lo ngaiventuhai ta ding lem chun indopui pathumna hi tuta buoina hin a chawk suok el dim tihai dam ngaidan neitu tam tak el an um bawk a. Israel hlak chun nasa takin phuba lain, indona rapthlak tak chawk suok a tum a ni ti ni awm, chawk suok a tum a ni ti ni awm takin lulul insuoin ram dang danghaiin an ngenna le indo chawl dinga an ngenna chu pawisa lovin an thaw mawl mawl zing bawk a. Chuong ang chun khawvel hin buoina namen lo takin a tuok mek a. Chu laia chun thu thar a hung suok pei a. Ni khat nia WhatsApp group-a ka lekha ziek ka tiemna chun, Prime Minister, India Prime Minister Narendra Modi-in tuta COVID-19 hri hung inleng a hung bo pha chun New World Order a hung suok ta ding a nih a ti a. Chu New World Order chun leader pakhat ning a ta, khawvel po po li a leader pakhat um a ta, government pakhatin ngir a ta, currency pakhatin ṭawm an ta. Chuong ang chun sakhuo khawm a um ta naw ding a nih ti thuhai dam a lo hril suok a nih tiin an ziek a. Chuonghai ei hang ngaituo chun, khawvel indopui pathumna hung suok el ding anga inlang le khawvelin mihriemhaiin, ringtuhaiin hi khawvela ei chengna ding hi hun sawt ei nei ta dal awm de ti hi ngaituona a lien hle a nih. Chuleiin chun vawisun hin ngun taka Pathien thu lo ngaituo a, mi lo suipui dingin ka hei nuom cheu a. Chun vawisuna ka thupui ding hi David-in Abner a thina chungchanga Abner a ṭapna a ṭah hla kha a ni a. Abner chu invet thiin a thi el ding a ni maw ti thupui hi vawisun hin ei thupui dingin ka hei lak nuom a. Invet thiin a thi el ding a ni maw ti tak hi nang le kei khawm annawleh mi tinreng elhai invet thia thi el pal hi inlau um hle niin ka hriet a. Chu chu ka ngaituona hun iemani chena lo lut ta a ni a. Chuleiin chun vawisun hin ei thupui dingin ei hang thlang nuom a nih. Chun hi thupui ka lungrila hung lut dan chu, a bik takin ei umna India ram sakhuo mak tak tak el le ramhuoi bihai majority an nina tam tak el an ni an um a. Chuonghai chun an khawsak dan, an culture, annawleh an Pathien biek dan dam, news-a hung suokhai le milema khawm video-hai dam ei hmuhai, Kumbh Mela tihai dam ei hang en a, India rama inthok chau ni lovin hmun dang danga inthok khawma Hindu sakhuo puithiemhai le Hindu sakhuo zuituhaiin Ganges vadunga, Ganga vadunga inphum ding le insawpfai dingin, an suolnahai sawpfai ding le insilfai dingin maktaduoi thum chuong zet el an fe khawm a. Hripui nasa takin leng laiin, nasa taka fe khawmin inveng dan, hripui laka inveng dan, sawrkarin a ni dan a siemhai khawm pawisa lovin mi tam tak el a nuoi tel telin vadunga inphumin, an insil a, an suolnahai sawpfai tumin an thaw a. Chu chau khawm chu ni lovin a ram sawrkar le invawng dana khawm Election Commission hai dam nasa takin mi thiemhai chun an intum a ni kha. Hi hri hung indarzuolna le hi hri nasa taka second wave hung inlang nawkna hi. Chuong lei chun Ei ram a sawrkar khawm ringnawtu sawrkar, a sakhuo khawm ramhuoi biehai sawrkar a ni lei hin mi tam tak chu sakhuo thila insukpuithuna leiin invetna sala lutin Abner anga mi tam tak thina intluntu ding an ni awm de ti ding ang khawpin lungrilin a dap a. Eini ringtuhai ruok chu thuawi takin ei um a. A bik takin Mizoram 100-a 100 deuthaw Kristien umna sa, umna ram lem chu, umna state lem chu thuawi takin inveng fimkhur takin biekinhai khawm Lalpan kai la rem ti naw ning a ti i tiin thuawi takin inkhawm loin an hang um thei a. Chun Kristien hmun dang danga mihai khawm thuawi takin hi natna hrika inthoka ei thi nawna ding le thi nawna dinga, thi hun hma ei thi nawna dingin thuawi takin ei um thiem a. Eini lai, ei kohran ei ṭhalai pawla mi ngei Laldinsang khawm entawn tlak niin ka hriet em em a. Guwahati tlangsam hai dam khan positive a lo nina thua self declaration hai dam thawin ama natna hrik a lo kawl hai dam mi dangin an lo pai ve thei, a lo kai ve thei tiin lauin ama lema hung inpuongin bengvar thlak takin, inzaum takin varna a suklang niin ka hriet a. Var thlak em em a, bengvar thlak em em a, ngaisang a um em emin ka hriet a nih. Chuleiin ei thupui hi vawisun hin ngun takin ngaituo inla, ei hang nuom a. Ei thupui David ṭap hla Abner chu invet thiin a thi el ding a ni maw a ti hi vawisun hin lungrila ti tak zeta ngaituo dingin ei hang infiel a nih. Pathien thutak ei innghatna ding Samuel pahnina bung 3 chang 27 le 33 le 34 hai ei tiem ding a nih. Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei tih. Chun Abner chun Hebron a hung tlung chun Joab chun kul kawtkhara bikruk dingin a ṭhuoi hran a, a unau Asahel thisen suok thungna dingin a phingah a suntlum ta a. Chang 33-a chun lal chun Abner chu a ṭah a, Abner chu invet thiin a thi el ding a ni maw? I kuthai chu khuop a ni naw a, i kehai chu kawlin bun a ni bawk nawh. Mi rilo nauhai hmaa mi a tluk angin i tlu el ta chu, a ta. Chun mi po po chun ama chu an ṭa nawk a. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina la hang nei ei tih. Aw Lalpa, a chungnung tak kan Pathien, Pathien hring zing, iengkim thaw thei, iengkim chunga thuneitu le roreltu, lalhai lal, hotuhai hotu Pathien, nang chu iengtik lai khawmin ropuinain inthuom a, a chungnung taka um iengkim chunga thuneitu le roreltu Pathien chu i nih. Chu Pathien chu kan biek lai zing ni la khawm, khawvelin i remti ang pei le ṭha i ti ang peia intlungtir ang peiin hun khir tak el a tuok mek a. Lalpa, mi tam tak lungril le ngaituona chi-ai takin a um a, beidongnain a mi tuom vel a, Covid hriin nasa takin kan ram a tuom vel a, keini lai ngei khawm hung tlungin khaw kilkhawr takhai khawm a tlung mek zing ta a. Iengtik am ka sunghai amanih, kei amanih mi kai a ti aw, tia ngaituona lungril chi-ai le sawl taka kan um lai khawmin, nang chu danglam ngai lo Pathien, mi vengtu le mi umpuitu Pathien i ni zing a, a pangngai zingin i um hlak a nih ti kan hriet a. Chuleiin chun i kuoma ropuina le chawimawina kan inkhumtir che a nih. Vawisun hin Lalpa, Davidin Abner a ṭap hla, Abner chu invethiin a thi el ding a ni maw, tia a ṭap hla chu thupuia neiin, keini khawm Abner anga invethia kan thi nawna dinghai Pathien thu i thu taka inthokin tiem lang le hril suok tumin hi lai hmuna hin kei khawm ka ngir an ta. Lunginsiet tak elin Lalpa, nangin kan kuoma thu hril la, hi thucha le hi thuhril ngaituhai taphawt ta dinga malsawmna le kan fimkhurna ding a ni ti hre a, i dit zawng ang taka kan lungril sie le ṭha hrietna hmuna intlak tira, i thu zawma, i thu ang taka kan hringnun kei ṭhuoitu kan ni pha theina dinga mal mi sawm pek dingin Sandamtu ropui Lal Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Khawvela hin ngawngna nasa takin a tlung mek a, hieng anga hripui an leng lai le mi tam tak an thi vut vut lai khawma Lalpa kuom tieng hnaina chang hre lo, hun nuhnunga thil tlung ding tluksanna a tlung mek a, tlung nasa em em a, a bikin mi thiemhai, thil hre inthuk lemhai hril danin, khawthlang tieng ram changkangna hmuna lem chu Pathiennia inkhawm ding khawm um ta lo, an khawm sunhai khawm tar, ṭhalaihai reng reng inkhawm ding um ta lo. Eini khawmin TV-a dam ei lo hmu a, weekend a hung ni a, Inrinni a hung ni a, Pathienni an hang hmang a, Europe ram le hmun dang danghai, a bikin Europe-a English Premier League hai dam, league chi hrang hrang entuhai chun stadium hai nasa taka khekin football inkhel lawmin an hun an hmang a nih ti ei hmu a. Chuong po po chu ei hmu zing a, nasa takin khawvelin Pathien thutak tieng pang hi a tluksan lai hin, eini khawmin thei tawpa hieng anga tluksanna tlung lai hin, Davidin Abner a ṭapna hla, Abner chu invetin a thi el ding a ni maw, a ti thu hin ei lungrila thu hril sien la ei nuom em em a nih. A hmasa takin Abner chu tu am a na, Abner chu Saula pa mi, Benjamin, Nera naupa Benjamin mi, Israel mi lien le mi ropui a nih tiin Pathien thu chun a mi hril a nih. Abner hi Saula inlal lai, Saulan David a hnawt lai khawm khan Saula vengtu puka an va um lai dam, annawleh ruom sunga an lo inhilsan lai dam khan Abner hi Saula vengtu, a zaper vengtu poimaw tak el, Saula sipai hotu poimaw em em el a nih. Chu Abner chun a nih, Joab unaupa Asahel thattu a nih. Asahel thi dan ei en chun, Samuel pahnina bung 2 chang 19 khan ei en chun, chuongchun Asahel chun Abner chu a hnawt a, Abner a hnawt chu chung changtieng le vawitieng khawm pet hlek lovin a hnawt a. Chuongchun Abner chu a hang ngha leh a, "Nang i ni maw Asahel?" a hei ti a. Chun ama chun a dawn a, "Kei ka nih," a ta. Chun Abner chun a kuomah, "I changtieng amanih, i vawitieng amanih khan pet el, pet la, tlangval pakhat khan kha man la, a ralthuom kha la pek rawh," a ta. Nisienlakhawm Asahel chun ama a hnawt chu a petsan nuom naw a. Chun Abner chun Asahel kuomah, "Mi petsan rawh, ieng dingin am sunthlung ka ti che a, i unaupa Joab hmel ka hmu ngam ding am a nih?" a ti nawk a. Tuta ei hang tiem a khan Abner chun Asahel kuoma chun, "Mi hnawt naw rawh, mi that dingin mi hnawt naw rawh, i vawitieng amanih, i changtieng amanih khan pet la, tlangval pakhat a ralthuom la pek la, man el rawh," a ti a. Asahel chun a nuom naw a. Abner chu a hnawt lui ṭang ṭang a. Chuongchun Abner chun Asahel, Joab unaupa, Joab sangpa chu indona hmuna chun a that ta a nih. Chuongchun Joab chu tu am a na ti hi la hei hril nawk inla ei nuom a. Joab chu Zeruia naupasal pathum laia a upa tak a na. Ei hril ta ang khan a unauhai chu Abisai le Asahel an nih. Anni unau hi indoa hrat em em el. David sipaihai, sipai huoisenhai, a mi lulul tak elhai an ni nih. Bethlehem mi an ni a, David le hin khaw hmun khata um an ni nih. Chuongchun Joab chun Abner chu Hebron a hung tlung chun, Hebron-a chun Joab chun Abner chu bero tum ni awm takin nakie ta, Pathien thu bung 3 chang 27 ei tiem a khan, Hebron a hung tlung chun, Abner chu Hebron a hung tlung chun, Joab chun kul kawtkhara bikruk dingin a ṭhuoi hran a, a unau Asahel thisen suok thungna dingin a phingah a sun tlum ta a ti ei hmu a nih. Joab chun Abner chu bikruk tum, thil ṭha thawpui tum, annawleh thil iemani a ṭhatna ding rawtpui tum ni awm takin bikruk dingin a va pan ta a, nisienlakhawm Abner chun ngai ṭha taka an veng fimkhurna chang, inveng fimkhurna chang hre loin, Joab thil tum le lungril le a ngaituonahai le a thil thaw tumhai khawm chu ngaituo lo ning a tih. Chuong ang chun Abner chu a phinga chun Joab chun a sun ta a, chuongchun a sun tlum ti ei hmu a nih. Chuongchun Davidin Abner chu a ṭah a, "Invet thiin i thi el ding a ni maw? I kuthai chu khup a ni naw a, i kehai chu kawlin bun a ni naw bawk a, mi rilo nauhai hmaa mi a tluk anga i tluk el ta chu," tiin Davidin Abner chu lungril na takin a ṭah a nih. Chuleiin eini khawm ei hmelma Setanin mi suksiet tuma a mi zawr lai hin, ei hmelma Setan kuta inthawk hin invet thiin thi pal ei tih ti hi inlau a um em em el a nih. Ei khawvel se tak, nasa taka tluksanna le sietna a tlung mek lai hin Pathien ngaisak tum lo, ei inkhawm naw khawma, inkhawm naw hi zawngsak el, ei zawngsak el ta ding am a ni ti ding ang khawpin Pathien ei hlat deu deu am a ni aw ti dingin ngaituona tam tak a mi siem pek a, thuhriltu tam takhai khawmin chu thil chu an lungrila an lakna em em el a nih. Khawvelin nasa takin ngawngna a tlung a, tluksanna a tlung mek lai hin Abner anga invet thi a, ei thi nawna ding point iemani zat vawisuna tawite tea hang ngaituo tlang inla, ka hei nuomhai chu hei hril lang ei tih. A pakhatna chun hmelma Setan hin ei ta dinga ṭha ni awm taka inlang hin a mi thlem hlak a, a tawp chu sietna tawp khawk, chatuon hremhmuna ei fe, a mi ṭhuoi lut hma khatin inhawitirna ding ni awm takin hmelma Setan hin ei ta dingin a ṭha ni awm taka inlang hin a mi lo thlemin a mi lo zawr hlak a nih ti hi ei hriet nuom a um em em a nih. Nakie ta Pathien thu ei tiem, Joabin Abner Hebron-a chun a va hung tlung chun, Hebron a hung tlung chun, Joabin Abner chu dai kawtkhar bula chun a va bikruk dingin a ṭhuoi hran a. Ama ta dinga thil ṭha rawt tum ni awm takin ngai ṭha taka um lai chun Joab chun Abner chu a sun hlum el an ta ti ei hmu a nih. Chuleiin chun ei hmelma Setan hin ei ta dinga ṭha ni awm tak hin nang le kei a ngaituona hin annawleh a mi zawrna le a mi hip theina hin nasa takin a mi hip hlak a. Hmelma Setan hin ei sietna tawpkhawk, chatuon hremhmuna ei fe hma khat chu ei ta dinga ṭha ni awm tak hin a bula mi ṭanpui hlak a nih ti hi ei hriet dingin ei hei dit hmasa tak a nih. A dawt nawka ding chun hmelma Setan hi an thlada ve ngai naw nih. Inthlada der loin ei menga ei har sung po chu inthlada der loin nang le kei hi suola ei tluk lut theina ding le ei siet let derna dingin iengtik lai khawmin a mi bei zing, a mi zawr zing hlak a nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Thawnkhat Peter bung 5 chang 8 ei tiem chun, Ngaiven unla, fimkhur ro. In khingpui Diabol chu sakeibaknei inrum hlak angin a fak thei ding zawngin an vel ruoi hlak a nih, a ti a nih. Ringtuhai, hi lai hin iem a mi infuoi a, ei khawvelin iem a tuok a tihai ngaiven a, hun nuhnung an tak ziehai dam ngaiven a, fimkhur taka ni tina Lalpa dit naw zawng, Lalpa kuoma inthoka pet hmang dinga Setanin a fak thei ding zawnga a mi vel ruoi a, a mi inhuk khum a, a mi inṭhi a, ei sietna ding a mi thawpui tum lai zing hin fimkhur taka um ei ṭul, ei poimaw em em a nih ti a mi hril a. Chu chau khawm chu ni loin, sakeibaknei inrum hlak angin mi suksiet chak em emin, nasa taka mi inrum khumin, mi inṭhiin, a fak thei ding zawngin an vel ruoi zing a, ei lungrila hai dam thu a hril a, ei sung le kuohai lungrila dam sin a lo thaw a, ei ṭhen le ruolhai kuoma dam sin a lo thaw a, chuongchun nasa taka mi suksiet tumin a mi bei zing, a mi thaw zing a nih ti hi ei hriet nuom a um em em el a nih. Chuleiin chun ngaiven unla, fimkhur ro, a mi ti a nih. Ei tulai khawvel thil tuok, hun nuhnung an tak zie hi a, ngun taka ngaiven a, iengtik lai khawma inveng fimkhur ding ei nih ti hi a mi hril bawk a nih. A dawt nawka chun hmelma Setan suol chu fe hmangsan ding a nih. Timothe thawn hni bung 2 chang 19 ei tiem chun suol fesan hlak ding a nih, tlan hmangsan ding ei nih ti hi a mi hril a nih. Abner khan Joab kha fe hmangsan sienla, hnai naw sienla, invet thiin a thi naw ding bah. An boruok a hriet em em a nih. Abner khan a sangpa Asahel, Joab mi lulul tak el le mi kawmaw tak el, mi rorum tak el, thisena dangchar ei ti ding am a nih, annawleh indo inhawi ti em em mi kha hei tlansan sienla, a sangpa ka that zo chau a nih a. A that dan kha ral hmuna thi ni a, indona hmuna thi ni a, thienghlim taka a nuom naw sa le a tum naw sa a that lem chu a nih. Nisienlakhawm Abner ta ding khan fe hmangsan a la poimaw ni ti hi a ngaituo naw a. Joab chun a zawrna, a fielna, ber dinga a fielna chu ngaisak loin, annawleh ngaithupui loin, inrempui ding ni awm takin a hnai sur sur a, chuongchun Abner chun a thi pha ta a nih. Hi taka inthok hin suol eini khawmin ei lo inrempui nawk hlak a, ei lo va hnai nawk sur sur hlak a nih. Inrui thei thila lo zawmsak tahai khawm mi tam tak piengthar an inti hnung khawma bansan hlei thei loa an umna chu an lungrilin khatieng pang kha an ngaituo tlat a. Chuongchun an inrui thei thil thaw dan ding ngaituoin ruolhai an ithawpui hlakhai dam kha va pawl nawkin, va zawm nawkin an um hlak a. an va hnai sur sur hlak a nih. Suol hi ei va hnai sur sur a, inchalrempui ni aw, tum ni awm taka ei va pan sur sur hin chu ei ta dingin thlemna a hnai chau ni loin ei nuna hin a um zing an ta ti hi ei hriet a poimaw em em el a nih. Chuleiin chun chuong chu ringtuhai, ringtu ei ni ta hnung khawma Abner thi a, thi el thei ngirhmuna Setanin mi ṭhuoi lut, mi sawp, mi suksiet, mi sukmuolpho a tumna hin ei hriet a poimaw em em a nih. Hei intem sin hrim ka ta ti amanih, annawleh khawm hi voi khat chu ei thaw sin ka ta tina lungril an nei hin inrui thei thil thawtuhai khawmin an voi khat intem sinna khan hun sawt tak a dai hlak a, addict-na a ṭhuoi hlak a nih. Chuong ang chun mi tam tak zu dawntuhai dam puon ṭiekin an thuom tir a, mi hausa nauhai khawm nau fahra ang elin khawlaia bel ding le innghatna ding khawm nei lova, khawlaia rimsi taka nu le pa nei lo ang ela invakvai tam tak el an um bawk a nih. A dawn nawka ding chun hmelma suol Setan chu kal ding a nih, dodal ding a nih. Jakob bung 4 chang 7, chang 7 ei tiem chun hmelma chu dodal hlak ding ei ni ti, kal ding ei ni ti a mi hril a nih. Chuongchun Pathien thu thuin um ro, amiruokchu Diebol chu kal ro. Chuongchun tlan hmangsan a ti cheu. Pathien hnai ro, chuongchun ama in hnai a ti cheu. Misuolhai, in kuthai sawpfai ro. Lungril bulbal nei nawhai, in lungrilhai sukthieng ro, a lo ti a nih. Jakob bung 4 chang 7 ei tiem hin, Pathien thu thuin um ro, amiruokchu Diebol chu kal ro, a ti a nih. Diebol hi kalna chang hriet hlak ding a nih. Dodalna chang hriet hlak ding a nih. Jakob chun tuta ang hril ang khan Diebol chu kal hlak ding a mi ti a nih. Suolin ei lungrila thu a hung hril a, suolin a mi do pha pha le do lenna chang hre lo mi tam tak el ei um hlak. Chu chun nasa takin a mi sukchau hlak a, nasa takin mi suksie dingin a mi bei hlak a nih. Diebol kalna chang hrehai chun, dodalna chang hrehai chun, Isu Krista hming lam rei ringawt khawmin hnena an chang pha hlak a nih. Abner Saula sipai huoisen, Israel mi lien le ropui khan Joab thu a lo dodal naw a, Joab-in a bikruk tumna chu a lo awi a, tak amanih a lo sawn a, chuleiin chun a thi pha a ni nih. Chuleiin chun eini khawm suol Setan sinthaw hi kalna chang ei hriet, Diebol chu kal ro, Lusei ṭawngin dodal ro a ti a nih. Setan eini a suol sinthaw hlaktu hi dodalna chang ei hriet a, kalna chang ei hriet phawt chun iengtin am a ti a, Jakob khan, Jakob bung 4 khan, chuongchun tlan hmangsan a ti cheu. Isu Krista ringsanin, Isu Krista hming lamin Setan ei dodal a ni chun, aman a mi thaw ngam naw ding a nih. A hmelma pa Setan, Isu hi, Setan hmelma le Setan hnetu Isu hin a hne em em a, Isu hming leia ei lo kal a, ei lo dodal a ni chun, iengtik lai khawmin hnena chu ei kuta a um zing ding a nih ti hi an lang chieng em em. Chun a tawpna taka ding chun mi sukchau dinga hmelma hmangruo rapthlak tak chu ei lungril le ei hrat, ei lungrila ei hrat naw zie le ei suksuolna mi inhmu lientir, ei suolhai mi inhmu lientir hi a ni nih. Ei lungrila hin Setanin iengtin am thu hung hril a, ei hlawsam zie dam, annawleh ei suolna, ei thil suksuolhai tam tak el Pathien mithmua ei inpuong a, a ngaidamna ei chang tak hnung khawm kha Setan chun mi inhriet lientir tumin, mi inhriettir tumin, chu thil hmang chun nasa takin ringtu hringna hi a sukchauin a sukzawi hlak a nih. A poi em em el hlak. Chu chun ringtu nun hi voi tam tak sukchauin a um hlak a. Sukhrat nawin a um hlak a, mi tam tak lem chu chuonga zawr thluka an umna chun, an um hmuna chau le dera umin, Abner angin mi invet thi a, thi tam tak ringtu khom um thei tang an tih. Chuleiin chun ei fimkhur a ṭul em emin ei hriet a nih. Hi lai hin ni khat laia Google-a ka lutna, Pathien thu ziektuhaiin an lo ziek, sap ṭawnga an ziek hi ṭha ka ti em em el. Setan a sinthaw dan le ei dawn let dan ding, iengtin am Setanin ei lungrila thu a hril hlak a, iengtin am ei lo dawn let ding a na ti hi, hi lai thuin point pahni pathum vel chau mi ziek pek a, zuk tiem ka tih. Setan chun, he will say to you, "You are a sinner." Hieng hin i dawn ding a nih, tell him, "You know you are, but that for all that you are justified." A nih, hieng hin i ti ding a nih Setan kuoma chun, ni chu a ni ngei, nisienlakhom misuol ka nina inthok chun Pathienin thiem a mi inchangtir ta nih, ti hi i dawnna ding, ei dawnna hlak ding a nih. He will tell you of the greatness of your sin. Tell him of the greatness of Christ's righteousness. He will tell you of all your mishaps and your backsliding, of your offense and your wanderings. Tell him and tell your own conscience that you know all that, but that Jesus Christ came to save sinner. And although your sin is great, a ti a nih. Ama chun, Setan chun, i suolna lienzie le i suolna rapthlakzie kha inhriettir a ti che. Amiruokchu Setan kuoma chun hieng hin i hril ding a nih. Isu Krista felna chu a nasa a nih, i lo ti ding a nih. Annawleh i suksuolnahai, i hnungtawlnahai inhriettir a ti che a, a ni chuong po po a chun lo hnungtawl ta inla khom, Pathien mi sandamna le Pathien mi ṭhuoina hi a ropui a, a mi umpuitu le mi chenchiltu Setan, Pathien Isu Krista hi a ropuiin thil a thaw thei em em a nih ti hi i hril hlak ding a nih, a lo ti a nih. Chuleiin chun unauhai, voi tam tak vel tam tak rawngbawla ei suong hnung khomin, Setanin iemani chang chun zawi thlawrin ei suolnahai a mi inhriettir a, ei hlawsamnahai a mi lo inhriettir a, iemani chang chun zawi ngawi ngawiin ei um hlak. Chuong po po a chun ei suolnahai chu nasa hle sienla khom, Kristan felna a mi inthuomna, thiem changa a mi buotsaina hi a ropui lem a nih. Thiem a mi inchangtirna hi a ropui lem a nih. Ei suksuolna, Setanin a mi inhmutirna po po nekin Krista thilthawtheina hi a ropui lem a nih ti hi hre a, iengtik lai khoma fimkhur taka um a, inring zinga ngir a, Lalpa dit zawng ang taka hringnun ei kei ṭhuoi a, Setan mi thlem tumnahai le, annawleh inrui thei thil hmanga ṭhalai tam tak a suksiet a, a sukbuoi mek lai zing hin, Abner thi angin thi pal ei ti ti hi inlau um em em el a nih. Lal Davidin Abner chu a ṭah a, Abner chu invet thiin a thi el ding a ni maw, a ti ang hin, nang le kei khom hi invet thi a thi el thei pal ei nih. Chuleiin chun fimkhur ei ta, Lalpa Isu Kristan a mi kona le a mi ṭhuoina, ei ta dinga thil ropui taka mi buotsai pek hi ngun taka ngaituo tlatin, Abner thi anga thi lo dinga ei inbuotsai ei nuom em em a nih. Lalpan a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.